gokumania okwo, okwomana, nimbwate omorembe baba one. Bono egento ngokora naki ekio, tinkari gochia gotugutera nchandeke, gose ochandeke. Nkoreta aganto karia buna nkomobekera, naye gokoa nyanchama, okomoa amang'ana amaruse amaruse, na inche nkobekera oyo ogopoa, amotebi, nyanchama. Lakini mama, nore sure riogi nerigiya pi? Rigiya pi, aganto akaya pi ango tata omino are buya, bono torochi ng'a omorembe osire igoro ya nyanchama. Sawa. Eh? Goicha tata tai bari mositaka onye kore sure riogi nerigiya pi. Rire, aya monto tai. Iga eyio ase twacha rinde oche korwa aa mpimete egento, egento eke ekero tokoamba tore inche na Babere. Inche ning'o ase ore? Mama. Na aye ase 'nde, aye nomwana one. Etogokwana tore babe Babere. intwe tweka. Monto tabasa komanya mang'ana aya neba nabaiseke baria mokare gosoma mwasoma komo ng'a mama ominto achiete agakora igo omanyete tata agapoa akiri. Gaki ngokwana. Tore barenge? Babere. Mang'ana timbasa koyaigwa. Ah mama gaki ng'egene inche tingokwana pi. Bas, nabo ere igo bono. Ee. Ntokoria agastori ako? Bono nabo togokora igo. Naende rero goika anyenye engoko. Kwarora etuani eria omoswa naki bakonyoka? Omoswa oye oria bono? Nyaigoti chenge. Rero nigo okonyenya. Gokorora bwesibi ntagete bwesibi nsoke. Gokorora akogenda, aye iga ase oyo namang'ana, na inche ng'ende ndete mbeke engoki eyio buna ngocha nkonyenya toikaranse, lakini riria naye okobanga. Omobekere emondo eria ayanchete. Eria emondo anchete. Emondo nomogongo. Kwanza emondo nere agotaka koria na koria omogongo. Nere okobeka naye ogopakwa rero. Sawa aye mama. Ee, sawa aye. Tokore kegento eki. Tiga ng'ende gochia are, nkorikere nare gokora. Naye kora, nainche tiga ndaraende bwesibi, egere, egere nyesabusi ng'ende. Sawa. Gokonya tinki omanye nonya nache. Aye. Aya goetera rero, mambia ene n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na gochaywa, eh, gwandosirie ase. Tacha koreta chimbori iga nabarabwo, bono ngokorera egasi iga. Eh, banto baito motige ribero nendamwamu. Hey! Banto baito. Machwati. Ah, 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 ah. Ke, Eh? ke, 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 Eh? ke. Ka, ya, ya, embogi. Siku mingi bwana. Habari Kai, gani? kai, kai, kai. Kai. Bamura, bamura. Eh? Ma bono. Emura bete bakakere twete. Ah, very nice. Ndoche oroba gokonya korabia. Nabuga nchwata chwata. Mm? Machwati. Siku mingi sana. Eh? Hata mokogenda mwesabusia kera Eh? mogocha ne change. Nagotebi nechidiri nimate nare gocha. Mm? Sijakuwa around. Yes. Okotara oko okonge. Aha. Traveling here and there. Already? Eh. But I'm around. No, I'm happy to see you. Inche nonde ebinyoro iga. Nagotebia ng'a tokoa idle ebinto buna ebi rabia orobago. Yes, I've been Arori? working that, yes. Rabia orobago nari ekero na omogaka oria akorora iga omanya ng'a em, omanya ng'a ekijana Ah, ngochaka. iga guidance nimbegete torochi kwayora kinde gasi. Tiga omochie orabe. Eh bono. Ng'aki ere? I'm very nice. Mm. Kong'ang'ana embura eye iga, Mm. chibando gete nare gokomera aria nateba ng'a tiga ng'ake naga iga iga, Mm. magosa gocha etown. I'm a very good advisor, you see. Ngagotebia ng'a kuwa busy, jaribu kukuwa busy, jaribu kukuwa busy. Ya, mwabere jaribu kukuwa busy. chisioro oria. Anyway, tebia ng'a bono. Mbuyande? Aha. Eh. Ng'aki Ndoche ore mbuyande amakongo bono kotuomera chimbatombato chiachire. Okay. Okorekana amabere aya. Amabere aya okonyora ekirimu. Kwa Ah, nyomate ginkori sichombe nkaga iga amatoke ara Eh? nkobwata bwata esukuma nsimegete nkorusia mogondo direct. Kai. Eh. Okoria ekere obete ebibanda ebi buna mtu wa town. Konyora binto fresh si rahisi bono aye ekero okobinyora iga Pa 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 ngwana gotiga tata ng'aki Nairobi ere. Mbuya ere inchera tindi teiyo tari Nairobi naende mimi nimekuwa nje ya nchi. Aya goetera rero mambia ene n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na gochaywa, eh, gwandosirie ase ense eye. Njama. In fact I'm happy to see you. Hmm? Ekero nkorora ogokora egasi iga, enkoro buya. Hmm? Mete tokomerana omoerio one, tokomerana rogoro aria inu ekebanda oikaransete, ogochesa afieta. Afieta nagotebia egwete, eh, egwete mpaka ochie konyerigia esimisi ko tokonyenyora. But I'm happy ekero ogosoa iga mogondo, kwarigia nonya endagera, okwaburugera iga ching'eni, kwaba busy, you you know, wa you you try to be busy. Ekero okoba busy ekoba buya, omonto omosacha obwenerete gosoka kwarigia. Naende ekero ogosoka, ekero ogosoka gwakora egasi buna eye naria omonto akorora kweri ntobwate omosacha ase omochie oyo. Number two, machwati, amapi ng'a bono iga, omanyete omanyete ebi tiga nkoe egento tiga nkoe estory, omose, omanyete nonye tari ang'a, ngoikaransa tore twakwana, omanyete. Omusa abwatete aka kanyoma omo akanyoma kabwate emiaka ikomi na kianda, 19 years mh. Banto bagateba ng'a yaya, neba omomura oika are omoke egento ekenene atware egesaku, egento ekenene anyome, arusie obosoku nka. Igo bono naye kwanza omwana oria I don't know more amo bado? Omwana oria. Egento ogokora endugu nyoma omwana oyo, okonya koimigera agakuma okoimigera agakuma kao aka kao obogima obo obwenerete otigane eh. Omanyete aye aye na elegend emi emiaka sita, emiaka emiaka sita okoimigera akao six good years mh, gokoburukania akomena aka endugu obokima obwo obwenerete otige eh, look for a wife. Reta omokungu oria omwana oria gokorora ng'a anasubaa kidogo, mobeke enda, yaani gwacha goeka yeye tiga moe signature, erinde aturie. Kwarorire? Omwana oria mobeke abe busy, o- amang'ana aye okonya gotara abaisi banya korora iga, moe kwerende atware kwerende mobekere kwerende maega, watermark. Kagotara iga abanto bakorora omwana oyo oyo noyo oyo machuati. Nyanchema, Ee. ebagi narorire obwate neyaki? Yaya ebagi eye, chianga nchiroo chiane chitabogete, ntagete ng'ire iga aria mwagichanga chisonwa ase eng'encho Gechemba nganeti nakobeka chianga chiaye. Bono narorire rikang'u nakobeka chianga chiaye, tiga ng'ire iga aria mwa mwa efundi achie ansonere. Bono obwate chibesa chiogosona? Ee, ekondo nero twakorete maate iga aria monchomba, agatoakana. Bono nachi ngochia gotumeka nsonere. Ee nasitokire ng'a ng'aki okane epai otete gotama. Ee, ango gaki ng'ai ngotama gochia. Ee, ekiagera gechema natebete orwe mwabo. Yaya, tigwankaneti ting'enda, na nabia kombegete iga iga. Gechemba tagonseri inche nonde. Oo, Ee. bono naondokire bono, Ee. nasitokire ng'a omwana aratome nyanchama. Yaya gaki ango tona koondoka. Oo. Ee, iraye ng'ora inche nonde. Oo. Nebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiagete nyomba minto nigo tore bosa. Your life. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50000 bob kila siku. Ebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiagete nyomba minto nigo tore bosa. Warore, mwana ori tiga abe yaani give, give a watermark. Kagwetsa hivi omanya ng'a Wa. Eh, bantu. Watermark nekero kinki eke? Mimba. Pea yeye mimba. Yaani mwana ori Bagi ya kwanza jiji usikorora ni mbaya bwana. uchechete mwana ori are buya. Omwana ori mwenda. Warore. Kogweta iga abanto bagosika. Bono rende ngi omete egesaku. Nabona iga mbasigete. Eh? Leta bibi nkwa nkwarora omwana oyo oyo onde nkominyokia Kenneth. Omwana ori nonye inche am going to perform. Eh. Eh, I'm a Obegete performer. emekorogoto kabisa. I'm a performer. Mchwati. Yes. Nomaete ng'a ekebungu keria Isaya bono morango oyo gatano Moses timaeti ekebungu ase ebibiri inche tindi inche tindi mopastor. Aba ndoche ng'a abo ndakoranderia haleluya. Bono ntete ase ekebungu kegoteba ng'a obo omonto okonyorwa abana ase obosae bwaye, abana abe bako abagokina buya, abana aba bagochongoroka buna emesumari mh, gokoburukana nonye na erio ogocha kwaria it has proteins, kwarorire? Gokoburukania abana ebakoba bagotenena buna emesumari iga, yaani bakomekameka korwa moino abana ko omwana agosoa ekerasi iga IQ iko top notch, kwarorire? Omwana My oyio friend. akoba omosumari. My friend ekero gwasoka ngwasiba Eh? egwatoigwa omososo Yaye ndugu, I'm advising you, it's good that you listen to your forefathers, tobase konyora so you are amaremo. my forefather Eh, eh, ai- ai, karategerera, kwarorire? Bono egento tiga obong'aini obonge. Bono egento ngogotebi, twara abana mapema eye, kwarorire? Twara abana mapema eye, na unajua kwamba fimbo ya mbali ayuwe nyoka, onya kobera igaa omwana gakoonchokana na moino aria, abaisi ngocontrol bare. Tiga omwana oria atumete go nache takarunka, wacha akuje mogaidi, pea huyu mtoto mimba atulie, kwarorire? Eh. Naende natware ekerengererio eke, Mambia ing'ende nka, ebinto biria mama atigete nachia korabirora, roche inche naberire omwaka omogima isiko, abasani bane na baria twasomete nabarabwo, bajoiniri chisukuru. Bono nateba tiga ng'ende mambia, ng'ende ng'oyie edeath certificate, ebirth certificate, nario tochake goprocess buna ngocha koenda esukuru. Mbobe narengereria. Nanchama abwo mbuya kwarenge lakini tokogenda aye bieka, abwo tokogenda naye, egere ng'irane ebinto biria nagotebirie bia gechemba, naye togende naye egere nkorigerie egasi, yaani nkoire esukuru, ase eng'encho nkorigeria nya gechemba egasi naye inche nkoire esukuru, ekero twaikire Nairobi. Igo nkoimoka tore kogenda Nairobi rero, egere nkoire naye nkoire ecourse ya ogosoma. Na gechemba nere nkore ki? Nere morigerie egasi eria nagotebetie. Igo rende nyanchama, nigo ntagete kogotebia obogima obo iga, nabo bore obokong'u, lakini ntagete nimanyete ng'a challenges nchiroo chinyinge, gwaeteire aye buna bono kero kende baibori bao bataiyo, mbogoretie omosigo oyo iga. Nare gokomanyia, tobasa gotwara kerengeri kende gionsi ekebe, obogima nobokong'u sana. Chwati. Omwana oria morusia aria, eh, kwansomete ng'ina korwa asira, bono aye obwenerete obwaterere omwana oria koboko, eh. Omwana oria yaani ng'ina omanyete mwarenge abasani akagokonya buna ekebanda aria ekebanda ekabwata, okaoyia ebinto nkaete nonya amadeni obwate. Omwana oria bono obwenerete omoike ang'e, omwana oria morusia nka aria, nchubera. Eh? Machwati. Nyoma omwana oria morusia aria mwae eh, oborito omwana oria ache abere ka. Tomanye ng'a bono mochwati onyome. Eh? Kwarorire? Maete, kamcheso. Tori gocha bobe. Ko bono aye kwanyomire? Ime okonyoma. Okonyoma hiyo ni mambo kidogo. When you have money, aba nonya I need not to look for a wife. Aye gu- aye okachagua abasubati inche inche nkachagua chibesa. Kwarorire? Ekero obwate chibesa abasubati boka bagocha. Eh? Women come into your life. Ekio ne egesongo. Kisungu tupu. Nyi- Yaani pesa ocha omanyete naende Kama ni comes life. Eh, Okay. naende chibesa echi omanyete na efamiri. Sometimes omanyete koiborwa efamiri ebwate chibesa money ogotioka tioka. Bono no emechie ende no Ng'a tari inche ngochia keriuki ekenyoro Nsa chinde karacha gwase okoiborwa endo. Kekoiborwa ase omochie omotaka. Mbogo tokoenda are mono ebinde Nyasaye tatokobanga. Eh, tiga totigere abwo. Lakini endo mbuya goitoma. Bono buna inche omanyete omwana oria, omwana nare nanyora oria nagotebia Joy. Omwana oria Joy twanchana kabisa nkachi nkanyora bono the father akorokwa bwana Ken. Ken, eh, Ken is a friend to my dad. Tata nere omorusia akamoira USA. Tata ere Germany are, they are very close friends. Bakorire egasi nkabwata aria kwanza aria egento kiagera tokaenda togacha koumerana na omwana oria Joy nairire Okioma. Ke, Okioma taiyo? Ah! Okioma nonya namoire omochie oria nonya akonya korabia onya koigora egeita rende bono nere omochie oria nanchete ebiasi gochia Omwana nagwaka endagera iga tari gosarigwa. Koria arenge chisese Nyasaye. Nkamotebi tiga arie omo- e- ebike ebike arie omotoriro by the time agocha goserigwa orabere no miaka sita. Warore? Nkamotebia ebiasi karia bike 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 punguza supu karia ebiasi bike mpaka. Bakaria amagena egireti. Nkamoira aria nonya nacha koumera na omwana oria Joy. Ekero naumera na omwana oria Joy siku hizi we are very close friends no ndoche ng'a nonye inche nabo ndaetaete iga, nyore naki nkonya gokoadvise as a friend bana abanto okobatiga ekero twabanyora. Nyoma, kwarorire? Eh, nyoma. Eh? Yaya, I'm a good advisor. I'm a good advisor nonya chief ye area nabo ebwente ndigi namokorera counseling. Nyancha ama nare goteba obogima bwa bwa kare, mbobwekaine obwa bono. Nimaete ng'a challenge mobwate challenges chinyinge inwe buna abana abasubati, ekero kende motabwati naende abaibori. Lakini ase eng'encho na inche inde buna anko yao, nabo ngokoa omogano buna twakinete buna twanyorete obokong'u omochie aa, mpaka togacha kororokana buna twabeire too buna twabeire tong'ani iga. Igo rende nare gogokomanyia ng'a nonya nkare konyora nonya esabuni na egasi enkong'u, gwagachire gwachia gosaba esabuni omochie atambe, gwachia gosaba eyanga atambe, mwabeka nonya na abanto batano. Igo rende obogima bwa bono ebotagete okoremereria. Inche buna nkoyao aye kondoche aisanika, tokoirana magega ebibiria ngotebia ere iga, chintakana na ababuraka na echia Nyasaye. Tokwa omoyo, Nyasaye nakorusie amariga amaiso rituko erimo. Igo rende enyancha yane nare gokomanyia egento kende, inche buna nkoyao, nimanyete ng'a nyokomoke more koigwana, nyomoke nyokomoke nabwate amang'ana amange, lakini ayio yonsi pi nyancha mogotiga. Ekogera inche buna isomoke, nimanyete obogima bore twakinire ase omochie aa. Twakinire obogima obokong'u, konyora nonya eki togokora eki yarenge egasi enkong'u, lakini base bono nyancha ama, obogima obo tari barobwo ogochia goetera gochakera bono. Buna okorora gwasoire esukuru, notware echange ya obogima obuya, ekogera korwa abwo nde na obomaene baka nkorwanerere, naye ochie gokora esukuru yago, egere ochie konyora egasi, ochie gokonya, naye ochie gokonya naye nokero kende nabo oratokonye, nonye inche nabo ogonkonya, ekero nakorikire. Igo amang'ana a gechemba tagositwa moono ng'a gechemba nere ogogoseria korwa omochie otame. Gechemba nkomoa nde nkomorigia inde egasi yaye aegwe, nere agende akore ebinto biaye, naye agotiga gokora ebinto biaye. Kwaigure gechemba? Yaani kwaigure enchama? Eeh naigure. Eeh ayio naro natete gokomanyia, tobasa gotwara bwoba bonde bwensi inche buna omoibori oo oyio ore tata tata omino, tobasa gotwara kere nkeri kebe. Egeene, rituko erimo Nyasae nagokorere amaya, naye oche kororokana buna abanto bande. Gwantebirie buya, naende omanyete neri bono kware gontebia amang'ana amange. Bo actually naenda ngakwania omwana oria, namorora, naende bono ngonya komoratera ande. Timotigeti are mono. Bas. Koratande ng'ora igo, namosiomerie nairana. Chonjo, Buna bono tokomosiomeria. amatuko erire ande. Mosiomeri, Ng'ana bono omanyete goika nainche ndabange ebinto biria bono ogateba esansi ore, naro ntache komoreta ache koria Yaya. ache koria makindi. Yaya. Eh. Endugu, etome, etome mochengo, etome rabiga nonya emechie y'abanto, mwana oria, mwana omwana oria araganie chibesa rende mh, amaguta buna aloe vera aya akorosia eskin, onyore tobwati besa. Oroche ng'a no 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 aloe vera, aloe vera na amaguta cactus bono ama timeti omwana oria eyake, kagosaba chibesa tonyora ng'a tobwati nonya besa ime. Rogoba nenyomba nebicha yago, ongosegasega ngwechanda.